E restaurashon di unidat. Pakiko rekonsiliashon ku un ruman ofendí ta rekisito primordial pa tin adorashon aseptabel? Mira Mateo 5, 23, 24. Si bo presentá bo ofrenda na altar i ayanan bo kòrda ku bo ruman tin algu kontra bo, laga bo ofrenda ayanan dilanti di e altar i bai rekonsiliá ku bo ruman promé i despues bin presentá bo ofrenda. Tabatin diferente sorto di ofrenda ku ta wòrdu tresé na e altar, pero Hesus tabata referí probablemente na un animal sakrifiká pa asina e pekador por risibí pordon divino. Promé ku nos por haña Dios su pordon, sinembargo, nos mester drecha ku otronan. Rekonsiliashon ta rekerí un rekonosementu humilde di nos faltanan. Sin e aktitut aki, ta kon nos por bai pidi Dios pordon? Ki tres stap nos mester sigui si un hende a heridá nos? Mira Mateo 18, 5 te 18. I si bo ruman peka kontra bo, bai i mustr'é su falta entre abo kuné so. Si e skucha bo, bo a gana bo ruman, ma si e no skucha bo, hiba un òf dos mas huntu ku bo, pa asina tur palabra keda konfirmá pa boka di dos òf tres testigu. I si e nenga di skucha nan, bisa iglesia esaki, i si e nenga di skucha asta na iglesia, lag'é ta pa bo manera un pagano i un publikano. Di bèrdat mi ta bisa boso, tur loke boso mara riba tera lo ta mará den shelu, i tur loke boso lòs riba tera lo ta gelòs den shelu. Hesus ta bisa nos ku na lugá di papia di e ofensa ku otronan, nos tin ku bai papia promé ku esun ku a hasi e falta. No kritik'é, pero mustr'é su falta i invit'é pa arepentí, Levítiko 19, 17. No odia bo ruman den bo kurason. Reprendé bo próhimo, ma no kai den piká pa su motibu. Ku un spiritu mansu i amor tierno, nos mester hasi tur intento posibel pa yuda e persona mira su fout i duna e espasio pa e arepentí i pidi despensa. Ta masha importante pa no bergons'é dor di hasi su fout públiko. Esei lo hasi su rekuperashon muchu mas difísil. Komo ideal, e kombersashon privá lo hiba na arepentimentu i rekonsiliashon. Sinembargo, si esun ku a ofendé no atmití su fout i e no ke drecha, e siguiente stap ta pa bai ku un òf dos testigu. Deuteronomio 19, 5. Un solo testigu no mester lanta kontra un hende pa motibu di kualkier inikidat òf kualkier piká ku el a kometé. Riba testimonio di dos òf tres testigu un kaso ta keda konfirmá. No pa lelé, pero den un esfuerso pa persuadí e persona ku a kometé un falta. E testigunan no mester ta personalmente metí den e situashon pa asina nan por ta den mihó posishon pa yama e persona na arepentimentu. Si esun ku a ofendé ninga skucha nan konseho, nan por ta testigu di e esfuersonan ku a hasi na su fabor. Finalmente, i esaki solamente si e dos promé intenshon a faya, Nos tin ku bisa iglesia, no djis pa un akshon disiplinario, pero pa un apelashon final pa hiba na arepentimentu. For di komienso henter e proseso tin un meta redentivo. Galationan 6 te 1. Rumannan, asta si un hende wòrdu sorprendé den kualkier delito, boso ku ta spiritual, restorá un hende asina den un spiritu di mansedumbre. Kada un wak su mes pa boso tambe no wòrdu tentá. Nos tin ku kòrda ku redenshon ta e mihó forma pa trese kurashon pa tur hende envolví den un pleitu. Ora un hende a heridá nos, ta pakiko hopi biaha nos no ta sigui e proseder ku Hesus mes a duna nos? Kon nos por siña evitá pa un deseo di vengansa no nubla nos pensamentu?